rurimi gusa? Kuki boraba abo bantu gusa? Uyu munsi nabonye bica abantu ngo basa n'abatutsi. Ntumenya uwo muntu musa n'umututsi, abasa n'abatutsi mw'isi bangana iki? None uzoshigana ahantu hose mu bihugu byose ngo basa n'abatutsi uce wica? Iyo nyifato niyahehe? Rero nagira nsabe umukuru w'igihugu avyumve. Iyo ngwano yo muri Kongo niko igiye kuba iy'akarere, kubera ko ariko barya abantu babishaka, baca bavuga ngo bariya basa n'abantu, bariya n'abatutsi ivyo ni izo ni politike z'abantu bananiwe gutwara ibihugu vyabo. Jewe mu vyo nize, abantu bananiwe gutwara ibihugu vyabo baca bavuga bati: "Inda jewe, wewe, jewe ndi muri ubu bwoko, nshigikira ntware nabi unshigikire, kuko ndi wo muri ubwo bwoko bwawe. Ndakwice, ndakwicira abawe, mugabo unshigikire kuko ndi muri ubwoko bwawe." Iyo politike ni si y'abantu bubu, si y'abantu bubu. Naco gituma mvuga nti iyo ngwano y'akarere araraba neza araba kuyigwana wenyene, kuko abarundi barafise intambara mu mutwe, barafise ico babonye muri iyi ntambara, cane cane y'amoko, ko si ubwoko ari bubi. N'aba CNDD-FDD barabivuze, ni intwaro mbi ituma abantu bashiranako bakaza kwicana. Niko bimeze, si ubwoko bwica abantu, ni intwaro mbi yica abantu. Uyu munsi kubera y'intwaro mbi irimo iratujana kwicana, kubera ko byabananiye gutwara. Ni nacyo gituma mvuga nti inyishu bara abasirikare babwiriza gutegera ko iyo nyifato yabo iriko iratuma igihugu gisanzara, kibura iyo kija. Nibakubita agatima mpembero, bamenye ico abasoda bajejwe mu gihugu. Iyo babona intwaro zananiranye, baravuga bati: "Hagarika, tubanze turondere intwaro ishobora gutuma mu gihugu haba amahoro, kuko nta mahoro agiye kuba. Bamaze kutwinjiza mu ntambara, batwere ko tugiye kwinjira mu ntambara." None kuki iyo ntambara ntiyohagarara? Ku bwanje birashoboka, ariko hakenewe iki? Ko aboyihagarika n'abasirikare. Nibareke kuza gusoma intambara ihari yari bapfira ubusa, nibatahe, baheze bahindure ubutegetsi mu gihugu iwabo, gutyo duheze tugende mu mahoro. Yarabivuze neza mu perezida w'abanyamerika ati: "Erega ikibazo kihari, mwa barundi mwe canke mwa banyafurika muri ngaha, reka kuyera ngaha mu mabarabara ya Amerika mushima ivya Amerika. Genda iwanyu muhindure zirya ntwaro z'ibikoko, mugire intwaro z'abantu ziri bubateze imbere, zibagirire akamaro." Ubwo si ubutumwa bwumvikana? Nanje mperaho, mwabasirikare mwe, hako umuntu yitwa kugenda kwica abantu ngo muri Kongo, ngo abanyarwanda, ngo bande, taha iwanyu muheze muhindure ubutegetsi, maze ivyo bihugu biganire. U Rwanda ruganire n'Uburundi, Uburundi buganire n'u Rwanda, u Rwanda ruganire na Kongo, u Rwanda ruganire n'Uburundi, Kongo iganire n'abanyekongo bayo. Ntireka na twebwe tuganire na twebwe nyene nk'abarundi, kuko twarahunze, tuguriza gutaha mu gihugu c'iwacu, tuguriza kuganira na barya bari ngo bari hajya mu gihugu, ariko turashaka kuba mu gihugu c'iwacu. Nabo bemere tuganire, twumvikane intwaro, tugarike kuri ya ntwaro y'amasezerano ya Arusha ishira abarundi hamwe, tugire imigambi hamwe, ubwenge buje hamwe, tubake igihugu cacu, kive mu marira, kive mu kwangara, maze kije mu iterambere nyezina.